Con la parte satinada hacia arriba, une y pega los lados. Toma la tira larga y comienzas a enrollar. Necesitamos cinta satinada rosa, cinta satinada verde, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta larga. Hacer pequeños cortes verticales en uno de los lados. Pasa fuego en el borde hasta redondear. Toma la cinta rosada pequeña, dobla en dos. Corta con la forma de la mitad de un pétalo. Pasa fuego en el borde. Con la parte satinada hacia arriba, une y pega los lados. Queda así como un tubito. Para la primera capa son 10 pétalos en total. Los unimos por sus lados. Y estas son las otras capas con la cantidad de pétalos cada uno. Toma el paliglobo, aplica silicona en su punta. Envuelve un pedazo de papel delgado hasta formar una bolita. Lo cubres con una pieza de cinta y pegar bien. Darle forma con el calor del fuego. Toma la tira larga y comienzas a enrollar.
Toma el grupo de 10 pétalos y pega alrededor. Cierras el círculo. Lo mismo repites con los siguientes grupos de pétalos. Así va quedando la flor. Toma un pedazo de papel y lo colocamos en el agujero hasta rellenarlo todo. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, dobla en dos. Corta con la forma de la mitad de una hoja. Pasa el fuego para sellar el borde. Pasa el fuego para formar ondas.
Son 6 sépalos en total. Pegar debajo de la flor. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.